Ka tau muʻa ke fakahoko hangatonu atu mei he falelotu ʻo e Kāingalotu Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni mei Teʻekiu, ʻa e ouau pea mo e polokalama fakamaau ʻaukai fakafonua ki he māhina ko ʻAokosi 2021. ʻOku ʻatā pē ʻa e fakaafe kiate kimoutolu ʻoku tau ʻinasi tatau ʻi he Letiō FM 87.5 pehē foki ki he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ko e taha pē eni ʻi he ngaahi polokalama pe ko e ngaahi ouau ʻaukai fakafonua. Kae hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e talu pē foki mei he talaki fakamāmani lahi ʻa e tō ko ia ʻo e mahaki Kōviti 19 ʻi he tapa kotoa ʻo e kolope, pea aʻu mai ai ʻa e tokangaekina ʻo e faingataʻaʻia fakavahaʻapuleʻanga ko eni ki Tonga ni. Ka ko eni pē ʻa e meʻa ʻe taha ʻoku tui ʻa e puleʻanga pehē ki he kau taki lotu ʻa e kāingalotu pea mo e ngaahi kolo ko ia kotoa pē ʻo Tonga ni, ʻo tatau ʻi Tongatapu ni pehē ki he ngaahi tukui motu ko ia ʻi tokelau. Ko e hala fakakavakava pē eni ki he kahaʻu ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai ʻa e hao mo e malu. Ka ko e hanga hake ʻa e loto pea mo e moʻui ʻa e taha kotoa pē ʻi he ʻaukai fakafonua. Pea ʻoku kamata ia ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku fakaʻilongaʻi atu ia pe ʻoku fakamaʻu ʻa e ʻaukai ʻi he falelotu ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi Teʻekiu, pea ko ʻapongipongi he taimi 1 hoʻatā ʻe vete ai e ʻaukai fakafonua ʻi Nukunuku ia. Kae kehe ʻoku ʻi ai ʻa e loto fakafetaʻi mo e houngaʻia, he ʻoku mahino pē ki he Tonga ʻa hono ngataʻanga. Pea ʻi he ngataʻanga ʻo e tangata ʻoku kamata e ʻOtua. Pea ko Tonga ni pē mo e ngaahi fonua kehe ʻe fā ʻi māmani kātoa ʻoku kei hao ʻo teʻeki ke tō ai ʻa e tō mahaki Kōviti 19. ʻOku ʻi ai pē ʻa e polokalama kuo fai hono teuteuʻi ke kamata ʻaki pea fakahoko ʻaki ʻa e ouau ʻo e efiafi ʻo e ʻaho ni. Kuo meʻa heni foki ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā foki e kau taki lotu ʻo e Siasi ʻi Teʻekiu, pehē ki he kāingalotu ko kinautolu mei he Kapineti, kae ʻumaʻā e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻi ai mo e kau hiva ʻa e Siasi ke tākiekina ʻa e polokalama. Ka ko e polokalama ʻoku tau anga maheni ʻaki pē, talu pē ko ia mei he ngaahi māhina kuo tau situʻa mei ai. Taʻu kuo ʻosi naʻe anga maheni pē ʻa e lele hokohoko pē ʻo e ʻaukai fakafonua, teʻeki ke tō ʻi ha māhina ʻo aʻu mai eni ki he māhina ko ia ko ʻAokosi. ʻI ai pē ʻa e kaveinga lotu kuo fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻa e tokanga ʻi he ʻaukai, pea fononga ai ʻi he ngaahi houa ʻe 20, ʻo aʻu ai ki he taimi 1 hoʻatā ʻapongipongi ʻe toki vete ai ʻa e ʻaukai fakafonua hangē ko ia kuo u lave ki ai. Kau fakataha atu pē mo e ngaahi kautaha tufaki fakamatala ʻi he letiō, ʻi he televīsone, ʻi he ʻinitaneti. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e talitali fiefia kiate kimoutolu mei he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Mahino pē kiate kimautolu ko e ngaahi taimi faingataʻa eni, tautautefito ʻi he ngaahi fonua kuo mafola ai ʻa e mahaki, pea hono taʻinga e ngaahi moʻui kuo mole, pea kau ai pē mo e siʻi ngaahi kupu ʻofaʻanga, ka ko e ngaahi fāmili Tonga. Meʻa pē ʻoku fai ai e fakafetaʻi ʻi Tonga, he ʻoku kei malu pē ʻa e fonua. ʻOku ʻikai pē ha toe meʻa ia ʻe fai ki ai ha falala, ka ko e falala pē ki he ʻOtua Māfimafi. Talu pē mei he momeniti pea mo e taimi naʻe fai ai e tuku fonua ʻi Pouono, he naʻe lahi pē ngaahi puleʻanga hau, pea lahi pē mo e ngaahi meʻa naʻe pau ke falala ki ai ʻa Tonga. Kae tālunga mo e fili ʻe ʻuluaki fā. Ke hapai hake ʻa e fonua ka ko hono kakai ke nofo ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua. Ko e faʻahinga fakakaukau pea mo e tui tatau pē ʻoku kei fai hono leleakiʻi mai ʻa e fuka ko ia ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku te vakai pē ki he ngaahi leʻo ʻi he hiva, pehē ki he vanavanaiki mai ʻa e leʻo ʻo e piano. Ka ʻoku ne ʻomi ʻa e ongo nonga pea mo e fiemālie. ʻO hangē ko ia ʻoku mau ʻinasi ai he malumalu ʻo e falelotu ko eni, pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he letiō, pe ko e peesi Facebook ʻo tatau ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā foki ʻa tuʻapuleʻanga. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu siʻi ngaahi fāmili Tonga. Pea ʻoku mahino kiate kimautolu hangē ko ia ko Nuʻusila, lolotonga lockdown. Pea ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo toe fononga takai holo koeʻuhi ko e fakataputapui. Hoko pē ʻa e hala fononga ʻo e meʻangāue fetuʻutaki ke ne fakafehokotaki ʻa kitautolu. Pea hoko pē ʻa e polokalama ko eni, ʻisa ʻoku ʻikai ko ha ʻaukai pē ʻa Tonga ʻi Tonga ni. Ka ko e ʻaukai maʻa e Tonga kotoa, ʻo tatau ʻiate kimautolu ʻi Tonga ni pehē kiate kimoutolu ʻi he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Hangē pē ko e ngaahi kaveinga kehekehe ʻoku fakakaveinga ʻaki ʻa e ouau lotu, pea kuo ʻosi ʻi ai pē mo hono polokalama ʻa ia kamataʻaki ʻa e meʻa talitali ʻe he tangataʻeiki Palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Pea pehē ki he fakataukei ʻe fakahoko ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa, Tonga Uēsite, ko Sione ʻIlaniumelangi. Ko e fuofua hiva mei he himi 41, hivaʻi fakakātoa pē ia ʻe he kau hiva fakataha mo kimautolu ʻoku mau ʻi he fale tapu ni. Kae ʻumaʻā foki e lotu kamata ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Stanley Mafoa, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Haʻakame. Ko e kuaea ko ia ʻa e kāingalotu te nau fai ʻa e hiva, pea ko e kuaea ia ʻa e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Uēsite. Ko e lea fakafeʻiloaki taumuʻa ʻi he fakamaʻu e ʻaukai ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Ben Hekivalu, ko e Palesiteni Siteiki Nukuʻalofa Tonga Haʻapā. ʻOku ʻi ai e pōpoaki fakalaumālie ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Naikano Paletuʻa, ko e Palesiteni Siteiki Nukuʻalofa Tonga Saute. Pea mo e pōpoaki fakalaumālie fakahoko ia ʻe Kelela Tonga, ko e talēkita ʻo e Malini mo e Ngaahi Taulanga, ka ko e tokoni Palesiteni finemui ʻo e ʻuluaki ʻo First Ward ko ia ʻo Tofoa. ʻE toe fai ʻe he kuaea ʻa e hiva, pea ko e kuaea Siteiki Nukuʻalofa Tonga Uēsite. Toe ʻi ai mo e pōpoaki fakalaumālie ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Siosiua Lātū, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Matahau. Ko e hiva tuku leva ʻoku ne hanga ʻo fakaafeʻi kātoa ai pē ai ʻa kitautolu kotoa ke tau hiva ai, ʻe ko e hiva fakakātoa ʻi he himi 134. Pea pehē foki ki hono fakamāʻopoʻopo ʻi he lotu tuku mo e fakamaʻu e ʻaukai, ʻe fai ia ʻe Palesiteni Sione ʻIlaniumelangi, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Uēsite, kimuʻa pea hoko atu ki he himi mo e hiva, pea pehē foki ki hono aofangatuku ʻi he meʻa fakamālō ʻa e tangataʻeiki Palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea fasi fakafonua. Pea ko e kakato ia e ouau ko ia ʻo e fakamaʻu ʻaukai ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni. Ko e ngaahi haʻofanga pē eni ʻoku mou meaʻi pē ia ʻe kimoutolu. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha meʻa eni ia ʻoku foʻou. Ko e faʻahinga ouau pea mo e polokalama ʻoku anga maheni ʻaki pē. Foʻou pē mahalo koeʻuhi ko hono toki fakahoko mai eni e polokalama ki Teʻekiu ki he falelotu ko ia ʻo e Kāingalotu Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ngaahi ʻaho kimui ni, ka kuo ʻosi fakahoko pē kimuʻa, pea ko e takai holo pē eni ia, ka ko e uki, pea mo e pole, pea mo e fakaafe ki he Tonga kotoa. Pea ʻoku mahino pē ia kiate kitautolu he ko e fehuʻi ʻoku faʻa tapaekina. Ko e hā koā e meʻa ʻoku kei hao ai ʻa e kiʻi fonua ko eni? Pea ko e tali pē ʻoku mahino ki he lotoʻi Tonga kotoa pē, ko e ʻEiki pē. ʻIkai ke ʻi ai ha poto, ʻikai ke ʻi ai ha ʻilo, ʻoku ʻikai pē ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e falala kakato pē ki he ʻOtua ʻoku makatuʻunga ai ʻa e kei hao ʻa e kiʻi fonua ko eni. He ʻoku tau mo liliu pē ʻa e fefolauʻaki. Ka koeʻuhi ko e tākiekina ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ai pē ʻo maluʻi ʻa e kakai. Pea neongo ko e taimi lahi ʻoku faingataʻa, ka ʻi he hala fononga ʻo e tui pīkitai ki he ʻOtua, mo e nofoʻi ki he tala ʻa e folofola, ʻoku hoko pē ia ko e fakanonga, hoko pē ia ko e fakaivia, hoko pē ia ko e maʻunga kelesi maʻatautolu kotoa pē. ʻI heʻetau fononga ʻoku fai mei he lolotonga, koeʻuhi pē ko e kahaʻu. Fakatefito ʻa e tokanga ko ia ʻi he ʻaho ni ke fai hono hūfia ʻa Tonga mo hono kakai mei he mahaki fakaʻauha. ʻI ai e uki ke hūfia mo lotua ʻa e puleʻanga, koeʻuhi ke tokoni ʻi hono fakaʻaiʻai ko ia ʻa e moʻui lelei, kau atu ai mo e ako lelei ko ia ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻI ai e uki ke fai hono lotua mo hūfia ʻa Tonga, pea mo e puleʻanga ke fakafaingofuaʻi ʻa e ngaahi ngāue ki hono tauʻi ko ia ʻo e faingataʻa ʻoku fepaki mo e fonua ʻa e faitoʻo konatapu, mo e ʻaisi mei hono ngāueʻaki ʻe he toʻutupu, pea mo e kakai ʻo e fonua. Taha e faingataʻa eni ʻoku tofanga ai ʻa e fonua, ʻo hangē ko ia ʻoku mou vakai mai pē mei tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻa e ʻamanaki ia. Lolotonga ʻoku kei maʻu ʻe he kakai ʻo e fonua ʻa e mānava moʻui, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ia. ʻE ʻi ai pē ʻaho, ʻe ʻi ai pē taimi kuo mākape hake ai ʻa e fonua mei he faingataʻa ko eni, ʻi he tokoni ʻataʻatā mai pē ʻa e ʻOtua. Kei ʻi ai pē mo e uki ke fai hono lotua mo hūfia ʻa e kau taki mo e kau ngāue ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea ʻo Tonga, ke nau maʻu ʻa e poto fakaʻotua, faitotonu, ngāue mālohi, mo mateakiʻi hono fakahoko honau ngaahi fatongia, ʻo fakatatau ki he lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue, ke langa ha Tonga ʻoku fiefia, tauʻatāina, melino, mo malu hono kakai. Pehē foki ke fai hono lotua mo hūfia ʻa e kakai ʻo Tonga, ke fai ʻa e fili fakapotopoto ha kau fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga, ke nau fakafofongaʻi ʻa e kakai ki he Fale Alea. Ko eni e ngaahi kaveinga kuo tuku mai ke fai hono lotua, ngaahi kaveinga ʻe ono. Mahino ko e fononga atu ko eni ke aʻu ai ʻa Tonga ki he māhina ko ia ko Nōvema, fili ai ʻa kinautolu ki he Fale Alea. Pea ko e falala pē ia ʻa e fonua, koeʻuhi ko e fale ko ia, ko e fale ʻoku faʻu ai ʻa e ngaahi lao, ko e fale ia ʻoku aleaʻi ai ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga kotoa pē ke fou ai e fonua. Kātoa e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku tuku pē ia ki he ʻOtua ke ne tākiekina ʻa e fonua pea mo e kakai. ʻI Tonga ni ʻi he ʻaho ni, ko kimoutolu he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku ʻikai ke pehē ke ʻalotāmaki, ka ʻoku ʻafua pē, ʻi ai pē ngaahi taimi ʻoku ʻuha tuʻu mo tō ai ʻa e ʻaho ni. Ka ko e anga pē ia e fāliunga ko ia ʻo taimi, tuʻu tauhoa pē, ko e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ʻuha, pea mo e ʻaho ke ʻafua. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mau fakafetaʻi ai kimautolu, ko ia ʻoku mau ʻi heni, ko kimoutolu mei muli na, pehē ki he ngaahi tukui fonua ko ia ʻi tokelau. ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau taha ai kitautolu. ʻOku ou vakai atu ʻoku meʻa heni e kau houʻeiki minisitā, Minisitā Moʻui, Minisitā Potungāue Fefakatauʻaki, Minisitā ko ia ʻo e MEIDECC, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa māʻolunga mei he puleʻanga, ka ko e tangataʻeiki Palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻi he meʻa fakafeʻiloaki. Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu foki ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mo e tapu foki ki he houʻeiki nōpele fonua. ʻOku fakatapu kia Motuʻapuaka, kae ʻumaʻā e houʻeiki tau fonua, mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni. Fakatapu atu ki he Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻEletā Kupe. Tapu mo e Palesiteni, ʻe Sione ʻIlaniume Langi, Palesiteni, Siteiki Nukuʻalofa Tonga Uēsite, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu foki ki he Sekelitali Lahi, Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOku ou fakatapu atu ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua kotoa pē ʻo Tonga. Pea mo kimoutolu mou meʻa mai he ope ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga. Pea fakatapu atu ki he siasi. Pea ʻoku ou kole ke u tala mo kāpui hē, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu e fatongia ni ʻo fakatatau pea mo e polokalama. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi he tauhi lelei kuo fai maʻatautolu mei he lotu ʻaukai fakafonua ʻo e māhina ko Siulai, pea tau tūʻuta lelei mai ki he lotu fakamaʻu ʻaukai fakafonua ʻo e māhina ko ʻAokosi. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e Tama Tuʻi, Tama ko Kingi Tupou Ono, pea mo hono puleʻanga. Pea pehē foki ki he houʻeiki fonua mo e Kapineti hono kotoa, ʻa hono talitali lelei mo loto hangamālie ʻi he tofiʻa ʻo Molofaha ʻa e Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻEletā Kupe, kae ʻumaʻā ʻa e Sea Fakataukei mo e tataki ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, Palesiteni Sione ʻIlaniume Langi mei he Siteiki Saute Hihifo Nukuʻalofa, Palesiteni Stanley Mafoa ʻo e Siteiki Saute ʻo Nukuʻalofa, pea mo kimoutolu ʻa e kau taki fakafeituʻu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni he ngaahi ʻaho kimui ni, pea pehē foki ki he kāingalotu hono kotoa. Pea ki he kau taki lotu kotoa pē ʻo e ngaahi fungavaka hono kotoa ʻi Tonga ni. Pehē foki ʻoku talitali lelei ʻa e houʻeiki minisitā, pea pehē ki he kau taki potungāue, mo e kāingalotu ʻo e ngaahi fungavaka Haʻa Kalisitiane, aʻusia mai ʻetau fānau mo ʻetau toʻutupu kotoa pē kuo mou meʻa mai mo kau mai ki he polokalama lotu ʻaukai fakafonua ʻo e māhina ni. ʻOku ou talitali makehe ʻa e kau hiva ʻa e siasi mo e ngaahi himi mālie kuo mou fili mai ki heʻetau polokalama. Ko e ngaahi himi ʻoku talanoa ki he ʻOtua ko e tupuʻanga ʻo ʻetau moʻui mo ʻetau ʻamanaki. Pea ʻoku talanoa ki he mahuʻinga ʻo e ʻi ai ʻa e ʻofa ʻi ʻapi, ʻi he fāmili. Pea ko ʻetau himi tolu, ʻoku ne huluʻi mai ʻa e loto maʻa. Himi 134. Te u kiʻi lau atu e veesi ko eni. Te ke lava fakahā, fakafonu maama, kapau ʻe maʻa ho loto. Puli atu ʻa e pō, pea hā mai ʻa e ʻaho, kapau ʻe maʻa ho loto. ʻO ka ke loto maʻa, te ke fakangingila. Poʻuli ko e hoʻatā, nonga ʻikai ha hohaʻa, kapau ʻe maʻa ho loto. Kakano ʻaupito e himi ʻoku ʻai ke tau hiva ai. ʻE toki fakataukei atu ʻe he sea ʻetau ngaahi kavenga ʻe ono, ke tau hūfia he efiafi ni, ka ʻoku haʻi fakataha atu pē he motuʻa ni ʻa e fakaʻamu kosipeli ʻia Maʻake pea mo Mātiu, mahuʻinga ʻa e maʻa hotau loto. Hangē ko ia, ko ʻene hā ʻia Mātiu vahe 5 veesi 8, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. ʻOku ou talamonū atu ki he feʻiloaki fonu laumālie ʻo fonu kelesiʻia ʻi he efiafi ni. Tuʻa ʻofa atu. Fakatulou atu. Kau hūfanga mo fakamalumalu ʻa e tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kuo ʻosi hono aofaki atu ʻe he Palēmia ʻo Tonga, Reverend Doctor Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻOku ou kole ha ngofua ke fakaʻatā kau fakahoko atu he motuʻa ni ʻa hono huluhulu mo fakataukei ʻo e polokalama lotu maʻu ʻaukai fakafonua ʻo Tonga. ʻO hangē ko e kaveinga lotu kuo ʻosi meʻa atu ki ai ʻa e Palēmia. ʻEiki Palēmia, ʻi he ʻaho ni ʻoku mau fakahoko pē ʻa homau fatongia ʻoku totonu ke mau fakahoko. Pea ko e makatuʻungaʻanga ia ʻo ʻemau ʻi heni, ke mau talangofua kakato atu ki he ui kuo fai mei taumuʻa. Pea ʻoku mau tali ko au mo e poupou kakato atu ki he siate folau ko ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto māfana mo e fiefia moʻoni ke talitali lelei ʻa e feituʻu na, houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ki he Fuekafa, ka ko e kelekele ʻeiki mo Topuaka. Talitali lelei heni ʻa e kau taki ʻo e ngaahi potungāue kotoa ʻo e puleʻanga, kau taki lotu kotoa, tangataʻi fonua mo fefineʻi fonua Tonga kotoa, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he polokalama ni. ʻOku mau fakamālō atu ki he feituʻu na, ʻEiki Palēmia pea mo e puleʻanga, koeʻuhi ko e faingamālie kuo fakaʻinasi ʻaki kimautolu ke mau kau atu ai, pea mo tuʻu ʻo lau ʻi he kau ʻi he polokalama mahuʻinga ni. Ko e taumuʻa ko ia mo e ngaahi kaveinga ko ia ʻo e lotu mo e ʻaukai ʻo e māhina ko ʻAokosi, ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga lalahi ʻe ono, pea ʻoku ou loto pē ke fakahā atu. ʻUluaki, ke tau hūfia ʻa Tonga mo hono kakai mei he mahaki fakaʻauha ko e Kōviti 19, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo hū mai ki Tonga ni, ka ke fakafaingofua ʻa e ngāue ʻa e Potungāue Moʻui ki hono huhu maluʻi ʻo e kakai mei he Kōviti 19. Ko hono ua, ke tau hūfia mo lotua ʻa e puleʻanga ke ne tokoniʻi mo fakaʻaiʻai ʻa e moʻui lelei mo e ako lelei ʻa e kakai ʻo e fonua ke nau malava ʻo fakakaukauʻi lelei honau ngaahi fāmili, fakatupulekina ʻenau koloa, pea fakalakalaka ai ki ʻolunga ʻa e moʻui fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Ko hono tolu, ke tau lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga ke fakafaingofuaʻi ʻenau ngāue ki hono tauʻi ʻo e faitoʻo konatapu mo e ʻaisi mei hono ngāueʻaki ʻe he toʻutupu mo e kakai ʻo e fonua, kae fakatapui honau ngaahi sino ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ko hono fā, ke tau lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga ke ʻi ai ha ngaahi palani ngāue lelei ʻa e Potungāue Ngoue, Toutai, Takimamata, fefakatauʻaki, paʻanga hū mai, mo e tānaki tukuhau ʻo e ngaahi potungāue kehe, ke tokoniʻi mo fakaivia ʻa e ngaahi pisinisi, mo e ngaahi sekitoa fakatupu koloa tāutaha ʻi hono ngaohi ʻo e meʻatokoni mo e fakatupu koloa ke tupulaki ʻa e fefakatauʻaki pea tuʻumālie ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Ko hono nima, ke tau lotua mo hūfia ʻa e kau taki mo e kau ngāue ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea ʻo Tonga, ke nau maʻu ʻa e poto fakaʻotua, faitotonu, ngāue mālohi mo mateaki, ʻi hono fakahoko honau ngaahi fatongia ʻo fakatatau ki he lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ke langa ha Tonga ʻoku fiefia, tauʻatāina, melino, mo malu hono kakai. Pea ko hono ono, ke tau lotua mo hūfia ʻa e kakai ʻo Tonga, ke nau fili fakapotopoto ha kau fakafofonga Fale Alea, ke nau fakafofongaʻi kinautolu ʻi he Fale Alea. Ko e ngaahi kaveinga ia, mo e ngaahi taumuʻa fisifisimuʻa ki he lotu pea mo e ʻaukai ki he māhina ko ia ko ʻAokosi. Fakatatau ki heʻetau ʻasenita, ko ʻetau fakahiva ʻe maʻu ia mei he himi 41, ʻE ʻOtua ko e Tupuʻanga. ʻE fakahoko atu leva ʻe Palesiteni Stanley Mafoa ʻa e fua lotu. Ko e palesiteni siteiki ia ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Haʻakame. Ka hili e fua lotu, te tau fanongo leva ki ha hiva ʻe fakahoko ia ʻe he kuaea ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Uēsite, mei he himi 187, ʻOfa ʻi ʻApi. Ka hili e hiva ʻa e kuaea, te tau fanongo leva ki ha lea fakafeʻiloaki ʻo e taumuʻa ʻaukai ki ʻAokosi, ʻe fakahoko atu ia ʻe Palesiteni Peniheiki Valu, ko e palesiteni siteiki ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Haʻapaʻa. Te tau fanongo leva ki ha pōpoaki fakalaumālie ʻe fakahoko ʻe Palesiteni Naikano Paletuʻa, ko e palesiteni siteiki ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Saute, pea mo ha pōpoaki fakalaumālie ʻe fakahoko ia ʻe Kelela Tonga. Ko e talēkita ia ʻo e Malingi pea mo e Taulanga, pea ko e tokoni palesiteni finemui ia ʻi he Uooti Tofoa ʻUluaki. Ka hili e pōpoaki fakalaumālie ʻa Kelela, tau toe fanongo ki ha hiva ʻe fakahoko ʻe he kuaea, ko e ʻApi ʻo Feinga. Pea ka hili e hiva ʻa e kuaea, te tau toe fanongo ki ha pōpoaki fakalaumālie ʻe fakahoko atu ia ʻe Palesiteni Siosiua Lātū, ko e palesiteni siteiki ʻo e Siteiki Tonga Matahau. Pea ka hili ko ia te tau toki hoko atu. Thank you. Puha huafa. Pea ke hoko mai hoʻo pule ke fai ho finangalo ʻi he māmani, ʻo hangē pē ko ia ʻoku ke fai ʻi langi na. ʻI he efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku mau ʻi heni ko e kakai ʻo e fonua, ke hokohoko atu ʻa hono fakahaaʻi ki he ʻAfiona ʻa ʻemau kolea mo ʻemau tangi ki hoʻo ʻAfio ke hokohoko atu ʻa hono tokonia kimautolu ko e kakai ʻo Tonga. Teʻeki ke kamata ʻemau polokalama, ʻoku mau ʻohake ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tauhi kuo ke fai ki he Tuʻi ʻo Tonga, kae pehē foki ki hono fale, pehē foki ki he houʻeiki ʻo e fonua. Mo e fakamālō ko e tauhi kuo ke fai ki he Palēmia ʻo Tonga, kae pehē foki ki he houʻeiki Kapineti, kae pehē foki ki he kau taki kotoa pē ʻo e fonua ko eni ko Tonga. Mo e fakamālō ko e tauhi kuo ke fai kiate kimautolu ko e kakai ʻo e fonua, lava ke mau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Tamai, ʻoku mau ʻi homau haʻohaʻonga ʻa e ʻasenita kuo fokotuʻutuʻu ke kamata ʻaki ʻa e polokalama ko eni. ʻOku mau ʻohake ia ki hoʻo ʻAfio, ke ke tokoni kiate kimautolu ʻi hono ʻohifo ho Laumālie, ke ne hanga ʻo tataki ʻa e polokalama kakato te mau fakahoko ʻi he efiafi ko eni. Ke kau ho Laumālie ʻiate kinautolu te nau fai ha lea, pehē foki ki he kuaea te nau fai ha hiva, mo e niʻihi kotoa pē te nau kau ʻi he polokalama ko eni, ke ʻiate kimautolu ho Laumālie, ke mau lava ʻo ongoʻi ia, pea ke mau talangofua kakato ki he fakahinohino ʻe fai hoʻo ʻAfio kiate kimautolu. Tamai, ʻoku mau hanga hake ke ke hanga muʻa ʻo fakamolemoleʻi ha ngaahi tōnounou ʻoku hā atu pea mei heʻemau moʻui, ka ke tāpuekina kimautolu ke mau fai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fakatatau pē pea mo ho finangalo, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Te tau hoko atu pē ki he hiva, pea mei he ʻE ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he kaumaʻu ʻo e fonua. Ngaahi fakatapuaʻi kotoa pē kuo ʻoatu atu pē mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fakahoko atu e fatongia ʻo e ʻaho. Pea ʻi he fanongo e kau Fālesi, kuo ne fakalongo e kau Sātusi, naʻe fakataha ʻa kinautolu, pea fehuʻi ʻahiʻahi kiate ia ʻi honau tokotaha ko e akonaki ʻi he fono, ʻo pehē, ʻEiki, ko e fekau fē ʻi he fono ʻoku lahi? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho laumālie kotoa, mo ho moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ko e ʻuluaki ia ʻo e fekau. Ko hono ua ʻo e fekau, ʻoku tatau pē mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e fekau ʻe ua, ʻoku tautau ai e fono pea mo e kau palōfita. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e loto, laumālie, ʻatamai mo e mālohi kotoa, ʻoku ne fālute ai hotau ivi kotoa mo ʻetau moʻui kotoa. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ke fakaai pē, ka ko e tukupā kakato ʻetau moʻui. ʻEtau tauhi mo ʻetau ngaahi fakaʻānaua fakalaumālie, fakatuʻasino, fakaʻatamai mo fakaeloto, ke fakatefito ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke tau fakamuʻomuʻa taha ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Kuo pau ke tau fakamuʻomuʻa ia, ʻo hangē ko ʻene folofola ʻi he taha ʻo e ngaahi fekau, e fekau ʻe 10. ʻOua naʻa ke maʻu moʻou ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Ko e taimi ʻoku tau fakamuʻomuʻa ai ʻa e ʻOtua, ʻe tuʻu e ngaahi meʻa kehe kotoa pē ʻi hono tuʻunga ʻoku totonu. Pea ʻe lava ke mavahe meiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia mei heʻetau moʻui. ʻE puleʻi ʻe hotau ʻofa ki he ʻOtua ʻa ʻetau talaki ʻa e ʻofa, ngaahi fiemaʻu ki hotau taimi, pea mo e fakahokohoko e ngaahi meʻa ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. ʻOku totonu ke tau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi ha toe taha ʻi heʻetau moʻui. Ko e taimi naʻe ʻi ʻIsipite ai ʻa Siosefa, ko e hā naʻa ne fakamuʻomuʻa ai ʻi heʻene moʻui? Naʻa ne fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene ngāue, pe ko e hoa ʻo Potifa? Ko e taimi naʻe feinga ai ʻa e fefine ke fakataueleʻi ʻa e tokotaha ni, naʻa ne pehē, ʻE fēfē ʻeku fai ʻa e hala lahi ni ke u halaia ai ki he ʻOtua? Naʻe tuku pilīsone ʻa Siosefa makatuʻunga ʻi heʻene ʻofa ki hono ʻOtua. Kapau te tau fehangahangai pea mo e ʻahiʻahi tatau naʻe hoko kia Siosefa ʻi he taimi ni, ʻe fakafōtunga fēfē ʻetau hanga fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua? Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai ha fili, ʻoku tau fiemaʻu ke tau fakahōifua maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi fili ʻoku tau fakahoko. Naʻe loto fiemālie ʻa Siosefa ʻo ʻIsipite ke ʻalu ki fale fakapōpula, ka ʻikai fakaʻikaiʻi ʻene tauhi mateaki ki hono ʻOtua. He naʻe folofola ʻa e ʻEiki, Ko ia ʻoku ʻofa lahi hake ki heʻene tamai mo ʻene faʻē ʻiate au, ʻoku ʻikai ke taau mo ia ke ne maʻu au. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono ʻofefine mo ʻene foha ʻo lahi ange ʻiate au, ʻoku ʻikai ke taau mo ia ke ne maʻu au. Ko e taha ʻo e ngaahi sivi faingataʻa taha, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fili ai ke tau fakahōifua ʻa e ʻOtua, pe ko ʻetau ʻofa mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tokotaha kotoa pē, kae tautautefito ki he mēmipa ʻo hotau fāmili. Naʻe pukepuke ʻe Siope ʻa ʻene angatonu ki he ʻEiki, neongo naʻe talaange ʻe hono uaifi ke ne lea kovi ki he ʻOtua kae mate. ʻOku pehē ʻe he folofola, Fakaʻapaʻapa ki ho tamai mo hoʻo faʻē, Ka ʻi he taimi ʻe niʻihi, kuo pau ke ke fili ha taha ke ne fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai Hēvani, kae ʻikai ko e tamai fakamatelie. ʻOku totonu ke tau ʻai ʻa e ʻOtua, ʻa e Tamai ʻo hotau ngaahi laumālie ke mahuʻinga taha ia ʻi heʻetau moʻui. Kuo ne ʻosi maʻu ha totonu fakaemātuʻa ki hotau tuʻunga lelei taʻengata, ʻo muʻomuʻa ange ia ʻi ha toe fetuʻutaki, pea te ne fakataha kitautolu ʻi heni ʻi he maama kahaʻu. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Nalesoni, ʻoku poupoua kakato ʻe he ngaahi fono ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene ʻofa taʻefakangatangata kiate kitautolu mo ʻene fakaʻamu ke tau aʻusia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke tau aʻusia. ʻOku malava kotoa ʻa e ngaahi meʻa ni makatuʻunga mei he ʻaloʻofa naʻe fakahoko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne fakahoko ʻa e fakalelei kiate kitautolu, mo ne fakamoʻui ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi ʻi hono toʻukupu. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Monson, kāinga, ʻi he kuonga ni, ko e ʻahiʻahi lahi taha ʻi he kuonga ni, ko e talangofua ki he ʻOtua. Naʻe folofola ʻa e ʻEiki, pea tau siviʻi ʻa kinautolu ʻi he meʻa ni, ke vakai pe te nau fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo fekau ʻe he ʻEiki ko honau ʻOtua kiate kinautolu. ʻIo, haʻu kia Kalaisi, pea hoko ʻo haohaoa ʻiate ia, pea fakafisa kimoutolu mei he anga taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Pea kapau te mou fakafisa kimoutolu mei he anga taʻemāʻoniʻoni kotoa pē, pea ʻofa ki homou ʻOtua ʻaki homou ivi, ʻatamai mo e mālohi kotoa pē, pea toki feʻunga ʻa ʻene ʻaloʻofa kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke tupu ʻi heʻene ʻaloʻofa ʻa hono haohaoa ʻia Kalaisi, pea kapau ʻoku tupu ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻa homou haohaoa ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai te mou teitei lava ke fakaʻikaiʻi ʻa e māfimafi ʻa e ʻOtua. Naʻe fakahā ʻe he Fakamoʻui, he ko kinautolu kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻa e tāpuaki mei hoku nima, te nau tauhi ʻa e fono ʻa ē naʻe fokotuʻu ki ai ki he tāpuaki ko ia mo hono ngaahi tuʻunga ʻo ia, ʻo hangē ko ia naʻe fokotuʻu ʻi he teʻeki ai ke ʻai e tuʻunga ʻo e māmani. Ko e ngāue lahi ʻo e moʻui ni ko e ʻilo, ke ʻilo e finangalo ʻa e ʻOtua pea fakahoko ia. ʻI he tohi ʻa Selemaia, hono vahe 31 veesi 33, ʻoku pehē ʻe Sihova, te u ʻai ʻeku fono ki honau loto, pea te u tohi ia ki honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea te nau hoko ko hoku kakai. ʻI he taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻofa, ʻoku tau loto fiemālie ke ngāue mo tokoniʻi e niʻihi kehe ʻi he taimi ʻoku ʻikai faingamālie ai, pe ʻikai ha fakakaukau ke fakatokangaʻi mai. ʻOku ʻikai ke tau tatali ke toki vahe mai ke tau tokoni, ʻoku hoko ʻa e ʻofa ko hotau natula. ʻI heʻetau fili ki he angaʻofa, tokanga pea fiefoaki, kātaki, tali lelei mo faʻa fakamolemole, mo e ʻofa taʻesiokita, ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau fonu ʻi he ʻofa. Neongo ʻoku ne foaki mai ʻa e ngaahi fono mo e ngaahi fekau, ka ʻoku ne fakaʻatā foki ke tau fili pe te tau tali pe te tau fakasītuʻaʻi ia. ʻE makatuʻunga hotau ngaahi ikuʻanga pea mei he ngaahi fili ʻoku tau fakahoko. Kuo mou fanongo naʻe lea ʻo pehē, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi kae fehiʻa ki ho fili. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu ke mou ʻofa ki homou ngaahi fili. Tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau kapeʻi ʻa kimoutolu. Fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu, pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku nau fai kovi mo fakatangaʻi kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ha faʻifaʻitakiʻanga mo maʻongoʻonga ange ʻi he faʻifaʻitakiʻanga hotau Fakamoʻui, he naʻe pehē ʻe Paula, neongo ko e ʻAlo ia ka naʻa ne akonekina ia ke ne talangofua ʻi he ngaahi meʻa naʻa ne kātakiʻi. Pea kuo fakahaohaoaʻi ia, pea hoko ko e tupuʻanga ʻo e moʻui taʻengata kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau talangofua kiate ia. Naʻe fakahā ʻe he Fakamoʻui ʻa e ʻofa moʻoni ki he ʻOtua ʻaki ʻene moʻui haohaoa, fakahoko e misiona toputapu naʻe ʻaʻana. Naʻe ʻikai fie māʻolunga, ʻikai ʻulupupula ʻo hikisia. Naʻe mateaki, naʻe loto fakatōkilalo maʻu ai pē, loto fakamātoato maʻu ai pē, mo loto talangofua maʻu ai pē. ʻOku ne fakamatalaʻi mai ʻa e ʻulungaanga ʻoku fālute ai ʻa e ʻofa ʻo ne pehē, ʻoku kātaki fuoloa ʻa e ʻofa, pea ʻoku angalelei ia. ʻOku ʻikai meheka ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai fielahi ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai fakafuofuolahi ia. ʻOku ʻikai ke kumi ʻene meʻa ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke ʻitangofua, ʻoku ʻikai ke mālohi, ʻoku ʻikai ke mahalo kovi, ʻoku ʻikai ke fiefia ʻi he angahala, ka ʻoku fiefia ʻi he moʻoni. ʻOku ne ʻufiʻufi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ne tui ki he meʻa kotoa pē, ʻoku ne ʻamanaki lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku kātaki fuoloa ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai fakaʻauʻau ke ngata ʻa e ʻofa. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku fakahaaʻi ʻetau ʻofa ʻi heʻetau tokoni ki heʻene taumuʻa ngāue maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. He vakai ko e ngāue eni mo ʻeku nāunau ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata ʻa e tangata, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kei hokohoko atu pē toenga ʻo e himi, pea mo e hiva, mo e fakalotolahi. Ko e kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻEiki naʻe ʻafaki ʻaki ʻetau polokalama fakamaʻu ʻaukai fakafonua ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā pea mo e motuʻatuʻa ko eni, ke u kau ʻi hono fakahoko ʻo e ngaahi poupou fakalaumālie ʻi he efiafi ko eni. Ne aʻu atu e Fakamoʻui, ʻoku tokolahi ha kakai ʻoku nau mamata ʻi ha fekihiaki ʻoku lolotonga fakahoko ʻe he kau tangata tohi pea mo ʻene kau ākonga. Naʻe fehuʻi ange he ʻEiki ki he kau tangata tohi, pe ko e hā ʻoku nau fakafekiki ai pea mo kinautolu ni. Naʻe tuʻu hake ha tamai loto mamahi mo fuʻu fiemaʻu ha tokoni mei he haʻohaʻonga ʻo e kau tangata tohi, ʻo ne huaʻi atu ki he Fakamoʻui ʻa hono mamahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ne siʻi faingataʻaʻia ai. Naʻa ne pehē ange ki he ʻEiki, ʻEiki, ko hoku foha eni, he naʻe tokoto pē ʻi loto ʻia kinautolu. Ko e talu ʻene kei siʻi, mo ʻene fefauhi, pea mo e faingataʻa ni. ʻOku ʻiate ia e laumālie ʻo e noa. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku puke ai, ʻoku haʻaki ia. Pea fengaiʻitaki hono nifo. ʻO aʻu ʻo koa hono ngutu hūfanga he fakatapu. Ko e taimi ʻe niʻihi, ʻoku tō ia ki he loto afi. Pea mau feinga ke tāmateʻi, pea mo fakamokomoko ʻaki ʻa e vai. Pea hangē pē ʻoku ke vakai ki ai ʻEiki, kuo fakaʻau ke toe vaivai ange ʻa hono sino. Pea kapau ʻoku ke faʻa fai ha meʻa, ʻaloʻofa ʻo tokoniʻi ʻa kimautolu. Naʻe tali ange he ʻEiki, ʻio, ʻo kapau ʻoku ke maʻu ʻa e tui. He ʻoku faʻa fai ʻa e meʻa kotoa pē kiate kinautolu ʻoku tui. Ne toe leʻo lahi hake ʻa e leʻo e tamai fonu mamahi ko eni. Pea tangi ʻaloʻimata ʻo ne pehē ange, ʻEiki, ʻio, ʻoku ou tui. Ka ke ʻaloʻofa ʻo tokoniʻi au telia ʻa ʻeku taʻetui. Naʻe fakamoʻui e foha ko eni. Pea hili ko ia naʻe ʻunuʻunu atu ʻene kau ākonga ke fehuʻi fakafufū ange ki he Fakamoʻui. ʻEiki, ko e hā koā naʻe ʻikai ke mau lava ai ʻo fakamoʻui e foha ʻa e tamai ko eni? Ko e hā koā naʻe ʻikai ke mau lava ai ʻo kapusi ʻa e laumālie ʻuli pea mei he foha ni? Ko e tali ʻa e ʻEiki naʻa ne akoʻi, pea ʻai ke ʻuhinga mālie ange kiate kitautolu ʻetau ʻi heni he efiafi ko eni. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻoku ʻikai haʻu ki tuʻa ʻa e faʻahinga ni ʻi ha meʻa, ka ʻi he lotu pea mo e ʻaukai. Kuo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi tuʻunga ke tau hanga hūfia ʻi he lotu pea mo e ʻaukai. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai feʻunga ʻetau lotu ʻataʻatā. Kuo pau ke tau muimui kitautolu ki he fakahinohino ʻa e Fakamoʻui. Kuo pau ke fiemaʻu e lotu pea mo e ʻaukai, kae toki lava ʻa e faʻahinga ni ke haʻu ki tuʻa. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene akoʻi, ka naʻa ne toe fai ʻa e meʻa naʻa ne akoʻi. Naʻa ne ʻaukai ia ʻi ha ʻaho ʻe 40. Ko ʻene teuteu ke fakaʻosi ʻa ʻene ngāue naʻe tokateu ke ne fakahoko maʻa e faʻahinga kotoa ʻo e tangata. Ko ʻene pekia, pea ne toe tuʻu ke fakahoko ʻa e fakamoʻui kiate kitautolu kotoa pē ʻe tui mo talangofua kiate ia. Naʻa ne talaʻofa mai ha ngaahi tāpuaki ʻo kapau te tau talangofua ki he fono ʻo e ʻaukai. Naʻa ne fakahā ki heʻene tamaioʻeiki, ko e palōfita ko ʻĪsaia, ʻo kapau te tau ʻaukai, ko e ngaahi tāpuaki ʻe pehē: Ka pehē ʻe toki ulo atu hoʻo maama ʻo hangē ko ha hoʻatā mālie. Pea ʻe tupu vave hoʻo moʻui lelei, pea ʻe muʻomuʻa hoʻo māʻoniʻoni ʻiate koe. He te ke toki ui, pea ʻe tali ʻe Sihova. Pea te ke kalanga, pea te ne pehē, ko au eni. Pea ʻe fakahinohino koe ʻe Sihova maʻu ai pē, pea fakaviviku ho laumālie ʻo hangē ko ha ngoue ʻoku tupu maʻu ai pē ʻa hono ngaahi matavai. ʻE tatau mo e hā ʻemau fiefia ʻi he hoko ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko ha fakafofonga ia ʻi he māhina ko eni ki he louʻōlive ʻe taha. Ke ne fakafofonga ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa ʻi Tonga ni. Ko e tokosiʻi pē eni ʻoku tau ʻi heni, ka ʻoku meʻa mai ʻa e tokolahi taha, pea mei he ope, pea pehē ki he ʻotu Tonga ni. ʻOku ʻikai ngalo ʻa e siʻi kau toka vaivai ʻoku ʻi mohenga. ʻOku mau vakai loto atu ʻi he takitaha ui hake hono kiʻi mokopuna. Tukutuku hake letiō, ko e polokalama ʻaukai fakafonua eni. ʻOku ʻikai ngalo siʻi ngaahi faʻē, ʻa e siʻi ngaahi tamai ʻoku nau tōʻanga mo vakai ai pē mei ʻapi. Pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai ai, tuku ke tau tulolo fakataha ʻi he efiafi ko eni hotau ngaahi sino fakamatelie. Pea tuku ke kalanga hake hotau laumālie ʻo hangē ko e tamai ko eni naʻa ne fuʻu fiemaʻu ha tokoni. ʻEiki, kapau ʻoku ke faʻa fai ha meʻa, ʻaloʻofa mai ʻo fakahaofi, ʻo fakahaofi mo tāpuakiʻi ʻa Tupou. ʻO tokonia ʻa e taki ʻoku fai he Palēmia pea mo ʻene kau minisitā. Ko homau toʻutupu ē, kuo tokolahi ʻa ʻenau ʻauhia ʻi he faitoʻo konatapu, mo e kotoa ʻa e ngaahi taumuʻa fisifisimuʻa kuo tuku hake ʻi he funga ʻōlita ke tau lotua ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻeku lotu ia, mo ʻeku ʻofa lahi atu, ʻi he huafa hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e Kelela Tonga, Talēkita Malini mo e ngaahi taulanga. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakahoko ʻa e fatongia kuo tuku kiate au he houa ni. Pea ʻoku ou kolea foki ke u hokohoko atu ʻi he laumālie tatau mo e niʻihi naʻe ʻi muʻa ʻiate au. Ka naʻe pehē ʻe Sihova kia Samuela, ʻOua naʻa ke mamata ki hono mata, pea ki he māʻolunga hono sino, he kuo u liʻaki ia. He ʻoku ʻikai mamata ʻa Sihova ʻo hangē ko e mamata ʻa e tangata. He ʻoku sio ʻa e tangata ki he anga ʻoku hā ʻi tuʻa, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e loto. Ko Samuela ko e palōfita ʻi he kuonga ko ia naʻe kei talavou siʻi ai ʻa Tēvita. Naʻa ne muimui ia mo talangofua ki he ngaahi fakahinohino pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻoange kiate ia ʻo kau ki hono fili ko ia ʻo Tēvita ke hoko ko e taki ki ʻIsileli. Neongo ʻa e kei siʻi ʻa Tēvita, pea neongo ko e tauhi sipi ia, ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke pani ia ke hoko ko e taki ʻo ʻIsileli. He naʻa ne ʻafioʻi hono loto, ko e tangata ia naʻe loto toʻa, pea angatonu foki. ʻOku ʻikai ʻafio mai ʻa Sihova ia ki he ngaahi anga hā ʻi tuʻa, ʻa ʻetau paʻanga, ʻa e poto, ʻa ʻetau koloa, langilangi, ʻiloa, pe manakoa. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ia ʻa e loto. He naʻa ne folofola ia ʻo pehē, ʻOku lea ʻa e tangata mei he lelei pe kovi ʻo hono loto. Fēfē nai kāinga, ʻoku ta loto fēfē nai? Naʻa ne folofola foki ʻo pehē, He ʻoku fekauʻi atu hoku Laumālie ki he māmani, ke fakamaamaʻi ʻa e loto fakatōkilalo mo e loto fakatomala, pea fakahalaʻiaʻi ʻa e anga taʻefakaʻotua. ʻOku tau maʻu nai ha loto fakatōkilalo? ʻOku tau maʻu nai ha loto fakatomala? ʻI heʻetau maʻu ko ia e loto fakatōkilalo, pea mo e loto fakatomala, ʻoku tau ʻofa, ʻoku tau tui, pea tau falala foki ki he ʻOtua. Naʻa ne fekau mai foki, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko koe. ʻI heʻetau ʻofa ko ia ki he ʻOtua, ʻoku tau tauhi ai ʻene ngaahi fekau. Neongo e tokolahi e kakai ne omi ki he fakamoʻui, ke fakamoʻui kinautolu mei he ngaahi mahaki kehekehe. Ka naʻe fakakaukau e fefine ʻau toto ia, ka pā pē ia ki he kapa e kofu ʻo Sīsū ʻe moʻui ia. Pea naʻe pā ia ki he kofu ʻo Sīsū, pea moʻui ia. He naʻe ʻeke he Fakamoʻui, ko hai ia ʻoku ala ki hoku kofu, he kuo ʻalu ha mālohi ʻiate au. Naʻe teʻeki ai ʻilo ia he kau ākonga, kuo tō mai e fefine ʻoku manavahē ia pea tetetete, pea ne tō mai ʻi he ʻao e ʻOtua, ʻo Sīsū pea ne talaange ʻa e meʻa kotoa pē ko ia kuo hoko. Naʻe talaange ʻe Sīsū kiate ia, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui, pea ke ʻalu fiemālie. Taʻu nai ʻe 38 ʻa e tokoto e tangata mahaki ʻi he veʻe vai ko Peteseta. Haʻu e Fakamoʻui, pea ne mamata kiate ia, pea ne ʻeke ki he tangata mahaki, ko ho loto ke ke moʻui? Pea tali ʻa e tangata, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha tangata ke faʻa ngaue ʻa e vai, pea ne hiki au ʻo tuku ki he ano. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou feinga ke u hifo, ʻoku muʻomuʻa ha tangata kehe ʻiate au. Pea tali ʻe he ʻEiki ki he tokotaha ko eni, ʻo ne talaange, tuʻu ʻo toʻo ho mohenga, pea ke ʻalu, kuo ke moʻui. Tupu mei he falala e tangata mahaki ki he tangata ko eni naʻa ne ʻeke ki ai, pea talaange ki ai ke tuʻu ʻo toʻo ʻene mohenga pea ne ʻalu, naʻa ne moʻui ia. ʻI heʻetau maʻu ha loto fakatōkilalo, loto fakatomala, ʻoku tau ʻofa, tui, mo falala ki he ʻOtua. Pea heʻetau maʻu ko ia e ngaahi meʻa ni, te tau maʻu ai ʻa e melino ʻi hotau fāmili, siasi, puleʻanga, pea mo e fonua foki. ʻEtau maʻu e ngaahi meʻa ni, ʻe tonu e ngaahi palani ngāue kotoa pē ʻoku tau fokotuʻutuʻu. Pea ʻe laka ki muʻa e ngaahi ngāue ʻoku tau fai. ʻEtau maʻu e ngaahi meʻa ni, te tau maʻu foki ha loto toʻa ke tau fakahoko ʻa ia ʻoku totonu. ʻEtau maʻu e ngaahi meʻa ni, te tau lava ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku fehangahangai mo hotau māmani ʻi he ʻaho ni. Fakaafe mai Fakamoʻui kia kitautolu, ʻunuʻunu mai kiate au, pea te u ʻunuʻunu atu kiate kimoutolu. Kāinga, ʻoku ou fie fakamoʻoni kia kitautolu he efiafi ni. He taimi ko ia ʻoku tau maʻu ai e loto fakatōkilalo mo e loto fakatomala, ʻoku tau fakamaʻa ai hotau loto ke ueʻi kitautolu ʻe he Laumālie kuo tuku mai ke ne fakamaamaʻi hotau loto fakatōkilalo mo hotau loto fakatomala. Pea ke fakahōifua foki ia ki he ʻOtua. He ʻoku ʻafio ʻa Sihova ki he loto. Ko ʻeku fakamoʻoni ia ʻi he loto ʻofa moʻoni kiate kimoutolu, pea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kelelo Tonga, talēkita ʻo e mali ni, hoko atu ki he hiva mei he kuaea. Siteiki Nukuʻalofa Tonga Uēsite, hoko atu ki he pōpoaki fakalaumālie mei he Palesiteni Siosiua Lātū. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kau atu ai ʻi he pōpoaki fakalaumālie ʻo e polokalama fakamaʻu ʻaukai fakafonua ʻi he efiafi ni. Houʻeiki mo hotau kāinga, koeʻuhi ko e ʻalu ke toe fakalilifu ange māmani, kuo fokotuʻutuʻu ai ʻe he kau taki e fonua ha polokalama ke maʻumaʻuluta ai ʻetau nofo, pea tākanga ai ʻa ʻetau fohe. Naʻe tuku ʻe he ʻUluaki Fā ʻa e fonua ni ke maluʻi ʻe Sihova mei ʻolunga. Naʻe langi mamaʻo ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua lotu, ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua lelei. ʻI he tohi ʻa Siosiua hono vahe 24, veesi 15: Mou fili he ʻaho ni pe ko hai te mou tauhi. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi kia Sihova. ʻI he tohi ʻa Luke hono vahe 18, ʻoku fakamatala ai ʻo fakafekauʻaki mo ha tangata maʻu koloa, pe ko ha tangata koloaʻia. Naʻe ʻunuʻunu mai e tangata koloaʻia ʻo ne fakafehuʻia ʻa e ʻEiki: ʻEiki, ʻe anga fēfē haʻaku maʻu ʻa e moʻui taʻengata? Naʻe tali ʻe he ʻEiki ki he tangata koloaʻia: ʻOku ke ʻilo ʻa e fono, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Naʻe tali ʻe he tangata koloaʻia: ʻEiki, kuo u fai kotoa ia talu ai ʻeku kei siʻi. Naʻe talaange ʻe he ʻEiki: ʻAlu ʻo fakatau kotoa ʻa ia ʻoku ke maʻu, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Kāinga, tangata mo e fefine ʻi fonua Tonga, naʻe tangi mamahi ʻa e tangata koloaʻia, koeʻuhi he naʻe ʻikai fie māvae mo ʻene koloa. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fakamuʻomuʻa ʻi he moʻui ko eni? Ko e ngaahi koloa nunu movete ʻo e moʻui ko eni? Tokolahi ha niʻihi ʻiate kitautolu ʻikai ke nau poupouʻi ʻa e lao ʻo e fonua. Tokolahi ha niʻihi ʻikai ke nau poupouʻi e minisitā moʻui mo e kole ke tau kau ki he huhu maluʻi. Tokolahi ha niʻihi, ngaahi mātuʻa, ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, ʻikai ke tau teke ʻa ʻetau fānau koeʻuhi ke nau maʻu ha kahaʻu mo ha ako lelei. Tokolahi ha niʻihi mo e toʻutupu e fonua kuo nau ʻauhia ʻi he ngaahi peau tā ʻo e faitoʻo konatapu, kava mālohi, ko e ʻaisi, pea pehē ki he ponokalafi. Tuku muʻa ke u vahevahe atu ha kiʻi talanoa fakafekauʻaki mo ha kiʻi taʻahine ko ʻAlisi. Naʻe fononga atu ʻa ʻAlisi ʻo aʻu ki ha mangahala. Naʻa ne puputuʻu pe ko fē hala ʻe fononga ai. Lolotonga e lifusia e moʻui ʻa ʻAlisi, naʻe tuʻu hake ha pusi hūfanga he fakatapu. Naʻe fakafehuʻia ʻe ʻAlisi, ko fē hala te u fou ai? Ko e tali mālie naʻe fakahoko ʻe he pusi: ʻAlisi, ʻe makatuʻunga e hala te ke fou ai mei he ikuʻanga ʻoku ke fakataumuʻa ki ai. Houʻeiki pea pehē ki he kakai e fonua, ko e hā e ikuʻanga Tonga ʻoku tau fakaʻānaua ki ai? ʻIkai ʻoku tau laukau ʻaki naʻe tuku e fonua ni ia ki ʻolunga? Ko e hā ha ngaahi fili ʻoku tau fakahoko ʻi he moʻui ko eni ke fakatefito ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Ko e hā ha ngaahi meʻa te tau fakahoko ʻa e ngaahi kavei koula ʻa e Tonga, ke tau maʻu e ʻofa, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e loto tō, mo e mamahiʻi ko e Tonga au? Kāinga, pea pehē ki he tangata mo e fefine ʻi fonua Tonga. Ko e hā e ngaahi fāmili, ko e hā e ngaahi fale ʻoku tau lalanga ʻi he moʻui ko eni. ʻIo, ko hoku fale, ko e fale ʻo e lotu, ko e fale ʻo e ʻaukai, ko e fale ʻo e tui, ko e fale ʻo e maau, ko e fale ia ʻe lata ki ai ʻa e ʻEiki. Kāinga, ʻi he efiafi ni, ko e hā e ikuʻanga ʻo Tonga ʻi he ʻaho ni? Kau mai ke tau kāfataha ʻetau fohe, ke tau hanga hikiʻi hake ʻa Tonga ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻi muʻa. Lolotonga ʻetau nofo ʻi he ngaahi fili ʻo e moʻui ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi kaupeau, ko e ngaahi pole ʻoku tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ke u fakaʻosi atu ʻaki ʻa e fakaafe ʻa e Fakamoʻui ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ne mamata pe ʻoku ne fanongo mai. Tohi ʻa Mātiu hono vahe 11, veesi 28 ki he 30. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou anga vaivai mo anga malū. Faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. ʻIo, ko e taha ʻi he tefitoʻi tui ʻa e fungavaka ko eni. ʻOku mau tui ʻoku totonu ke faitotonu, anga maʻa, anga māʻoniʻoni, pea fai lelei ki he kakai kotoa pē. He ko e moʻoni ʻoku mau lava ke pehē, ʻoku mau muimui ki he naʻinaʻi ʻa Paula. Tonga, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, pe ongoongolelei, pe feʻunga mo hono vikivikiʻi, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fekumi ki ai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Siua atu ia mei Matahau hoko atu ki he ouau fakamaʻu e ʻaukai. Houʻeiki Minisitā mo e kāinga, tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ʻa ʻetau polokalama fakamaʻu ʻaukai fakafonua. Ka hili pē ʻetau ki lalo, te tau maʻu ʻa e hiva tuku ʻi he himi 134, Te Ke Lava Fakahā. Ka hili ko ia, te u fakahoko atu ʻa e lea tuku mo hono fakamāʻopoʻopo, mo fakamaʻu ʻa e ʻaukai. Ka hili ko ia ʻe hiva atu e kuaea himi 27, Folofola Mai ʻa Sīsū, pea te tau fanongo leva ki he meʻa fakamālō ʻe fakahoko mai ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Toketā Reverend Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Mālō. fakatulou atu mo e ʻaʻapa ʻo e fakatahaʻanga ni. Ka kimuʻa ke u fakahoko atu ha fakamāʻopoʻopo nounou pē mo fakamaʻu ʻa e feilaulau ʻaukai ni, ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e Fitungofulu Fakaʻēlia, ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu, kae pehē ki he toenga ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ha fakamālō tuʻa ki he ʻAfiona, ki he Feituʻu na ʻEiki Palēmia, pea pehē ki he houʻeiki Minisitā ʻo e fonua. Fakamālō atu hoʻomou loto tō ka mou afea mai e feituʻu ni, pea mo e kāingalotu ʻo e Siasi. Pea ʻoku masiva lea e motuʻa ni, kae moʻoni e tala e fonua, ko e koloa ʻo Tonga, ko e fakamālō pē. Fakamālō lahi atu, koeʻuhi ko hoʻomou taki ʻa e ngāue ʻi he fonua ni. Ko e lotu mo e ʻaukai ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni, ko e ngāue ia. Pea mo e ngaahi ngāue kafakafa kotoa pē ʻoku mou fakahoko, ʻo lava ai ke maluʻi ʻa e fonua ni mei he mahaki fakaʻauha ko ia Kōviti 19. Pea tuʻuloa e melino ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakamonū, pea mo e talamonū atu, koeʻuhi ko e toʻo fatongia kotoa pē ʻoku mou fakahoko. Pea ʻoku mau lotua ke kei tataki ai pē kimoutolu ʻe hotau ʻEiki Māfimafi ko Sīsū Kalaisi, ʻi he toʻo fatongia kotoa pē ʻoku mou fakahoko. Pea ʻofa ke nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, ko e kau taki ʻo e fonua ko eni. He ʻoku mau tui ʻoku totonu ke tau faitotonu, angatonu, sino maʻa, angalelei, anga māʻoniʻoni pea fai lelei ki he kakai kotoa pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku māʻoniʻoni, fakaʻofoʻofa, pe ongoongolelei, pe feʻunga mo hono vikivikiʻi, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau fekumi ki ai. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai, pe ko e tui ʻoku tau tui ki ai, totonu pē ke tau fekumi ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou fakatauange pē heʻikai ngalo ʻa hotau kuohili pea mo hotau faʻunga ko ia ko Tonga. Naʻe pehē ʻe he taha ʻo e kau faʻu maau ʻiloa ʻi Pilitānia ko William Wordsworth, naʻa ne pehē, tuku ke tau ako mei hotau kuohili ke fakakoloaʻi hotau lolotonga, pea mei hotau lolotonga ke tau toe lelei ange ʻi he kahaʻu. Pe ko hono ʻai fakapilitānia, let us learn from the past to profit by the present, and from the present to live better in the future. Kapau ʻoku ʻi ai ha lēsoni ʻoku ou ako mei he hisitōlia lalahi ʻo e fonua ko eni, ki he vakai ʻa e motuʻa ni, ko hono fakamuʻomuʻa ko ia e ʻuluaki fā ʻa hotau ʻOtua, pea mo ʻene falala kakato ki he ʻOtua. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e ngaahi lea ʻo ʻetau fasi fakafonua, ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻi hotau fuka, pea mo e sila ko ia ʻo Tonga. ʻOku ne fakamoʻoniʻi ʻa e falala kakato ʻa e ʻuluaki fā ki hotau ʻOtua. He naʻe pehē ʻe President Russell M. Nelson, ko e ngaahi lēsoni ko ia ʻoku tau ako mei hotau kuohili, ʻoku ne tokoniʻi koe ke langa ha fakamoʻoni fakafoʻituitui ki he talangofua, tui, pea mo e fanongo kotoa ko ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakaʻamu pē, heʻikai ʻi ai ha taimi he kahaʻu te tau vakai ki hotau kuohili, pea tau fakaʻamu ki hotau kuohili. ʻO hangē ko ia ko e lea naʻe fakahoko ʻe he palesiteni ʻiloa ʻi ʻAmelika, Abraham Lincoln, naʻa ne pehē, kuo fakangaloki ʻe ʻAmelika ʻa e ʻOtua. Kuo tau fakangaloki ʻa ʻene toʻukupu ʻofa naʻa ne ʻomai ʻa e melino ki ki he fonua ni. Ko ʻetau fakangaloki ia, pea ko ʻetau fuʻu hikisia ʻa e sōsaieti ʻo ʻAmelika ke lotu ki he ʻOtua naʻa ne faʻu kitautolu. Pea fakaʻosi ʻaki ʻene lea naʻa ne pehē, ʻE ʻOtua, ke tāpuekina ʻAmelika. God bless America. ʻOku ou fakaʻamua, ʻikai ʻi ai ha taimi te tau pehē ai ki he fonua ko eni. Ko e pole ko ia ʻa Sōsiua naʻa ne ʻoange ki he kau ʻIsileli, ke mou fili he ʻaho ni pe ko hai te mou tauhi, ʻoku ʻomai ia kiate kitautolu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakatauange pē te tau tuʻu pea tau fakahoko ʻa e tali ne fakahoko ʻe Sōsiua. Ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Pea moʻoni leva e lea ʻa e tuʻi ko Solomone ʻi he taimi naʻa ne pehē ai, Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou. ʻI he tui ʻa e motuʻa ni, ko e founga pē ia te tau lava ai ʻo ikunaʻi ʻa e ngaahi kaveinga totonu ki he lotu mo e ʻaukai ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko hono ikunaʻi ko ia e ngaahi taumuʻa fisifisimuʻa ʻo e ʻaukai ni, tuku muʻa ke tau ako mo moʻui ʻaki e tefitoʻi moʻoni ʻoku ne fakalūkufua ʻo hotau kuohili, lolotonga, pea mo hotau kahaʻu. ʻA ia ko hotau moto ʻoku tau ō fai, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻEiki Palēmia, houʻeiki Minisitā, ʻe kāinga, ʻi he faingamālie ko eni, te u fakahoko atu ai ʻetau lotu tuku mo fakamaʻu ʻa e ʻaukai ki he māhina ni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani. Ko kimautolu eni, ko e ngaahi foha, ko e ngaahi ʻofefine. ʻOku mau ʻi he malumalu ʻo e fale ni, koeʻuhi ko e palani mo e polokalama haohaoa kuo fokotuʻu ʻe he ʻEiki Palēmia mo e kau taki fonua. Ka ko e lotu pea mo e ʻaukai. Mau fakamālō atu ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku ke tāpuekina kimautolu. Mau fakamālō ko e faingamālie ko ia ʻoku mau maʻu, ke mau maʻu e mānava ʻo e moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni, pea lava ke mau tupu hake ai ʻi he fonua ko eni ko Tonga. Mau fakamālō ko e tauʻatāina ʻoku mau maʻu, kae pehē foki ko ha kau taki lelei ʻa homau Tuʻi Tupou Ono pea mo hono fale, ʻEiki Palēmia pea mo e kau taki kotoa ʻo e fonua ko eni. Mau fakamālō atu Tamai, koeʻuhi ko e kei maluʻi ʻa e fonua ni mei he mahaki fakaʻauha ko ia ʻo e Kōviti 19. ʻOku punou homau ʻulu, ka ʻoku hanga hake homau laumālie ʻi he loto māʻulalo moʻoni ki he ʻAfiona. Kole ke ke fakamaʻu ange ʻa e ʻaukai ʻoku mau fakahoko ʻi he houa ni ʻi langi na, ʻo hangē ko ia ʻoku mau fakahoko atu. Tamai, ʻoku ke ʻafioʻi mo ʻiloʻi ʻa e ngaahi taumuʻa kotoa pē ʻo e feilaulau ʻoku mau fakahoko atu. Ke hokohoko atu ai pē hono maluʻi ʻa e fonua ni mei he mahaki fakaʻauha ko ia ko e Kōviti 19. Fakaivia mai muʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, houʻeiki Minisitā mo e kau taki ʻo e fonua ni, koeʻuhi ko e ngaahi tataki ʻoku nau fakahoko. Ke lava, neongo e ngaahi fakataputapui ʻo e Kōviti 19, ka ke kei fakalakalaka ai pē ki muʻa ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika mo e melino ʻi he sōsaieti ko eni ʻi Tonga. Tamai, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e fānau tupu mo e kahaʻu ʻo e fonua ni. Tāpuekina ange muʻa kinautolu ʻi he ngaahi fili kotoa pē ʻoku nau fakahoko, ngaahi feinga ako ʻoku nau fakahoko, fakamaama ange kinautolu. Tamai, mau kole atu kiate koe ha ivi makehe kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ngāue ke maluʻi ʻa e fonua ni mei he ngaahi ola fakalilifu ko ia ʻo e faitoʻo konatapu pea mo e ʻaisi. ʻOange ha ivi makehe kiate kinautolu ke lava ke nau fakahoko lelei ʻa honau ngaahi fatongia. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu ʻemau lotu ke lilingi hifo ho Laumālie mo ha tāpuaki, koeʻuhi ko homau hau, ka ko e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono. Kae pehē foki ki hono fale, ko e tataki ʻoku nau fakahoko, kae pehē foki ki he houʻeiki ʻo e fonua ko eni. Tamai, ʻoku mau kole atu kiate koe ke tāpuekina makehe ange ʻa e kau taki lotu kotoa pē ʻo e fonua ko eni, ke lava ke mau ngāue fakataha, ke lava ke mau kei tokonia ai pē ʻa e Tonga kotoa, ke fakamālohia ʻenau tui, pea lava ke hoko ʻa e ʻAfiona mo Tonga ko honau tofiʻa. Mau kole atu ke ke hanga muʻa ʻo fakamolemoleʻi ange ha ngaahi tōnounou ʻoku hā atu meiate kimautolu. Ka ʻoku mau kole fakamātoato ke ke lilingi hifo ho Laumālie ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu fakafoʻituitui. ʻOku mau kolea e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻa homau Mīsaia pea mo homau Fakamoʻui, ka ko ho ʻAlo pē ʻe taha, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kakato ia hono fakamaʻu ko e ʻaukai, hoko atu pē ki he hiva, pea ka lava ai ko e meʻa fakamālō mei he ʻEiki Palēmia ko ia ʻo Tonga. Pea kakato e polokalama mei Teʻekiu ʻi he fakamaʻu ʻaukai, māhina ko ʻAokosi. Tapu atu Sea pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi talaʻofa kuo fakatoka mei he kamataʻanga. Pea ʻatā ke u fakahoko atu ha fakamālō pea mo e loto fonu houngaʻia moʻoni kiate koe Fitungofulu Fakaʻēlia ʻEletā Kupu, pehē ki he Palesiteni Hilaniume Langi, Palesiteni Stanley Mafoa, Palesiteni Nikano Paletuʻa, Palesiteni Penihea Kivalu, Palesiteni Siosiua Lātū, pea ki he Tokoni Palesiteni Finemui ʻa Tofoa, he First Ward, kia Kelela Tonga, mo e kāingalotu hono kotoa. ʻI hoʻomou tuʻu fakataha ʻo tataki e fakalaumālie ʻa e polokalama fakamaʻu ʻaukai fakafonua fakalaumālie ʻo e māhina ko ʻAokosi ʻi he efiafi ni. ʻOku hounga lahi ʻaupito ki he motuʻa ni mo e puleʻanga, ko hoʻomou poupou tauʻatāina ʻi he loto maʻa, loto lelei faka-Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻikai foki ko ha lao eni ʻoku tohi fakapuleʻanga. Ka ko e palani ngāue kuo tohi kakano ʻi loto e motuʻa ni mo e loto e houʻeiki minisitā mo e puleʻanga, ke mau uki ʻa Fale Alea mo e kakai e fonua, neongo homau fakangatangata, ke tau foki, tau foki pē ki he talafaʻunga ʻo Tonga ʻi Pouono, ʻe Kingi Tupou ʻUluaki mo e kau faifekau muli, ʻo momoi ai ʻa Tonga ki he ʻOtua, he tuku fonua ki langi, he taʻu 1839. Pea kuo hūfanga malu ai hotau fonua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he moto fisifisimuʻa ko ia, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻOku ou fakamālō atu hoʻomou kau mai hono hūfia ʻa e ngaahi kaveinga ʻe ono ʻo e māhina ni. Kuo tau fakamaʻu ai, fakamaʻu ia mo tau pole, te tau ʻaukai hē he pō ni, pea toki vete ʻapongipongi ki he matahangale, kia Lord Tuʻivakanō mo hono kāingalotu ʻi he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. ʻOku ou fakamālō atu ki he fānau mo e makapuna ʻo Motuʻapuaka, mo Mafi Fatongia, Fatongia Tau, he hingoa fakatenetene ʻo Motuʻa Moaka ko Molofaha. Ko e Molofaha, ko e moloki ʻo e faha, pe ko e vale hūfanga he fakatapu. He fakahoko fatongia ʻi Pangai ʻo e Hau, he taimi ʻo e taumafa kava ʻa Tupou mo Haʻa Moheofo. Pea ko e fatongia ai pē ia kuo puletaki ai ʻa e motuʻa ni mo e Kapineti, ke mau lava ʻo moloki ʻa e ngaahi faihala ʻoku taʻefeʻunga mo hotau puleʻanga ni. Ko hono founga pē ke mau hoko ko e kau sevāniti molo ke totonu, mo fakapotopoto, mo fakalao, fakakonisitūtone. ʻE lava pē ʻe Molofaha he maʻu ha loto maʻa, ka mau ʻofa he fonua mo hono kakai, ʻo vete ange ʻa e ngaahi haʻi kuo hala hono ʻai. ʻAukai ʻa e ʻaho ni, Ko e siofi pē hotau loto, he ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ia ki loto, hangē ko hotau ngaahi akonaki. Pea ʻoku tonu ʻetau tauhi ʻa e lao koula ʻo tau kalanga ai mo Siosiua: Ko au mo hoku fale, fāmili, kolo, mo hoto vāhenga fili, pea mo Tonga, te mau tauhi ʻa Sihova. ʻOku ou toe fakaafeʻi atu kimoutolu, ʻi hoʻomou lava hifo ki he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻo Nukunuku, ʻo Nukunuku Hihifo, ʻi he taimi 12 hoʻatā ʻapongipongi, ke tau vete fakataha ai ʻetau feilaulau lotu ʻaukai fakafonua ʻo e efiafi ni, kuo fakamaʻu he efiafi ni. Pea ʻoku ou toe fakamālō lahi atu ai pē ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mo e kaungā Kalisitiane kotoa pē. Pea ka ʻi ai haʻamou tokoni ki he puleʻanga ni, hotau fonua ni, pea mo e teu fili Nōvema, pea ʻoku ʻi heni homou pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo, kuo nau hoko ʻo hiki mai ki he potungāue ʻa e motuʻa ni, pea mo ʻoange ai homou ngaahi fiemaʻu ke mau talanoaʻi, ka ko ha molopoto, pea ʻe fakahoko. Pea kapau ko ha molofaha, te u tuku pē au ke fuʻu fue ko ē ʻa Motuʻapuaka. Ke fuʻu fue kafa ʻa Motuʻapuaka. Fakatauange ke kei hokohoko atu ʻetau tulituli ke fakahoko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he loto maʻa mo e loto kuo lanu, pea kuo fufulu ʻi hono taʻataʻa, lilingi mo kitautolu ʻi he ʻakau fakalava. Ko hota hūfanga ia mei he taimi ni ki ʻitāniti. ʻOku ou tuʻa ʻofa atu. Mālō. Kae kehe ko e kakato ia ʻo au. Fasi fakafonua. Pea ko e kakato ia ʻo e ouau pea mo e polokalama fakamaʻu ʻaukai ki he māhina ko ia ko ʻAokosi ʻo e 2021. Pea pehē foki mo e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa tau kau mai ʻi he polokalama. Ka koeʻuhi foki ko e tuʻu mo fai lahi e ngaahi fatongia, ʻoku toe mai fatongia ʻe taha ki he holo tukuʻaho ia ʻi Tofoa, kapau ʻoku ʻi ai ha faingamālie, fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu. Holo tukuʻaho ki Tofoa, taimi 7 efiafi ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko atu ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻa e polokalama, ka ko hono kamata ia ʻo e ngaahi polokalama kemipeini ʻa e taha ʻo e kau kanititeiti. Pea ko e kakato ai pē ia ʻo e polokalama ki he efiafi ʻo e ʻaho ni. ʻOatu ai pē foki ʻa e fakamālō mo hono fakafofongaʻi atu ai pē kotoa e kau faifatongia ko ia mei he Letiō mo e Broadcom FM Broadcasting, ko Marian Kupu, ʻAlipate Kisina, ʻAtelaite ʻAkauʻola, kae ʻumaʻā foki e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Katalina Tohi, ka mou meʻa ā.